latou address ina le mataupu lea. Ua taofia le Kapeneta. Ma faamalie le alii faipule, e sili ona toe aveese le mea lea mai ia. Fautua foi i le Minisita o Leoleo, tau tuutuu loloto lau tofa. Ia, ae ou te faamalo atu i atinae. E i ai atinae e tatau foi ona faateete i ai ia nisi o mafaufau i mea faapenei. Ia, ae tele lava mau atinae eseese e manuia ai aiga, manuia ai le atunuu. Malo, faafetai. O le tala, e le toe vili mai ananafi, ia te au ma tala mo le uto, ua faale, ua ua kenia o koe. Ah, o tali atu fai, le ala. Oi, a pisa atu la pomo tau tau soifuaga, e mai kou tofa. O ka, e a lau sauaga tama. Oi, oi, o le o le i kupe tagata tau ka soifuaga, e mai kou tofa, o le tali na, e mai ngā whanga ai. Vane foi le faafofoga mai ai. E ko ko i tama, ia se se na ka le ke wala mai. Ia, na le ma faalogo atu ua mai ko fanga. A fea ave i ngā mea o e moomia e Samoa ngā mea. Ua fai atu loa le toeaina, tama, se pei lava e sese le tagata lea e te valaau mai ai. E leai se ata utafaga. O ka ita na o le utapomu lea e tau aumai. E leai se utafaga. E le uiga o le faamatalaga, e manaia le saunoaga a le Tama Taitai, aua e pei lava o le mea lea, o le mea foi o tatou uma ma e o avea ma taitai, e tatau ona fai ma faataitaiga lelei i le atunuu. Ia, a o lea la ua matau, tele tagata ua tuufesili ma talanoa i le mea lea ua tupu. Aua o le mea moni, e le o moomia e Samoa ni mea faapea i le taimi lenei, le auupega, e le o moomia. Ia, a o lea e foliga mai ua aumai e se Minisita, aua e taufua sona tali, a o ia e tatau ona, i mea nei, e tatau ona tilotilo lelei i mea nei. Ia, e le a sau finagalo, sou finagalo, Afioga i le sui. Ia, ua iloa foi e tofu lagona lau manatu i lenei lenei foi tulaga ua faateia ai, aua e leai lava se isi o lo o talanoaina e oo foi i atunuu i fafo. O le mea muamua lava, o lea ua faamanino, ua faamalamalama foi, o lea ua uma ona fai le ua faatulafonoina le aumaiga. O le mea e maofa ai le, ia, e le faapea e fai ai sou manatu, tulaga foi o mea o laisini, a ia, aua o lea tatou te iloa uma lava. A tatou tilotilo i le mea lea o le laisene avetaavale, a, ia, e po o le 18 tausaga i le 21 tausaga. Ia, aua o le 21 tausaga sa mafai ona tatala ai le commercial, a, avetaavale laupasese, e i ai pasi ma lea la ua oo nei i luga i le 25 tausaga faatoa, ioe, No pasi. No pasi, ioe, faatoa mafai ua le toe talia le 21 tausaga lea fai mai ua laitiiti tele. E tasi lena mea e tatau ona toe silasila i ai le Malo. E tatau ona toe silasila i le matua, a, o le ua ave i ai se faatagaga o ituaiga laisene faapea e le foi atinae, auupega, e le o se, ia, e tau loa auupega, ia, lea ua tatou vaavaai i ai. Tale lava vaai atu pei o atunuu i fafo, e feoai lava tagata ma faga ma, ioe, milo solo. E, lea e tatou te molimauina. Afai o le tulaga lea i le tulaga lea i le tatou Malo, ia masalo o le ata lena e tilotilo ai tatou i le lumanai, i le lumanai. Ioe, ia lea foi tatou te iloa lelei lava i le mea o le laau malosi, e ita loa le tagata faatino lava i le mea e manao ai. Ia, ae afai la o le tulaga lea ua aumai faapea, a o le mea maofu ai, o lea e i ai foi nai isi foi tamalii o lo o latou faia le laisene lea, o le faatauina o fana ma mea o, ma mea o pulu fana, a e, ia, o Samoa si o tatou tamai atunuu lava. Aua e ala ona fai atu lau tala leaga 2017 na talosaga ai au se fana, aua foi le atinae o faiga foi o faatoaga, aua o si mea e ese lou fiafia i ai, o le ave e fai maumaga. Ia fai foi lafumanu. Ia, sa ui lava i auala foi e talosaga ai, o atu foi alii o le Malo, silasila, vaai, ma asi foi le faatoaga, fai uma lava. Pei la o le uiga o lau tala, ia, o taua lea ua maua mai, o taua sue se fale e tau pau le tau. Ia aua e pei lava e fa ia kamupani o lea e i Samoa. Lea e mafai ona latou faatau. E te le faapea e alu atu loa faatau mai. E te iloga ua aumai aloaia le pemita, ua faamalieina uma, ua, ia faatoa loa lea lea ave ae faatau mai le laau e tusa ai foi ma le faamoemoe. Ia, a o lea la ua faalogologo atu i lenei taimi, ia, ua faateia uma lava tatou tulaga. Pei na pau lena o le mea e tau tilotilo i ai se manatu. Ia, aua o lea na faafofoga foi i le Tamaitai Palemia sa fesiligia le Komesina o Leoleo i se lipoti aukaaofaga nei. Ia, o lea la faapea ua maua mai tala, ia o la ua faamaonia, ia, e eseese lava tala, e pei lava ona ou fai atu, e le iloa le tala moni o nei mea. A o lau lena tilotilo faale-mafaufau i ai, o le matua o le soifua o le ua fai lona laisene i lea ituaiga vaega. Ia aua tatou te iloa lava o le lava o le soifua o tagata, matua o le soifua, o le lava foi lena o le tofa. Ae afai la o le fanau lea o le a tuu i ai, ia, pau lava le mea tatou tatalo i le Atua ina ia alofagia, aua, aua, aua ne i alu alu si o tatou Malo, ia tatou vaavaai atu. Ia aua si o tatou atunuu e, o lea faatoa 200 faitau aofai o tagata. Ioe, e leai la se mea o le a faapopoleina. Ia e moni ai lau saunoaga o lea e faafofoga. Ia, afai o le taugata o le soifuaga i lenei vaitaimi, ia a o lea e faafofoga mai ua aumai le tofaga. E i ai le mataupu. E, o le tulaga foi lele o tafana latou ia ua leva ona faia le Business. Le business. Ua tele foi le faatuatua. E lau mai e aumai ai i lalo o vaalalo. A pau nei o le utafaga. Faamai le vaalele. Faalele mai le vaalele. Pei e foliga mai ai o lo o i ai se faamoemoe faanatinati. Malie. Ua mafua ai ona faalele mai e tuai tele pe a aumai i lalo a. Malie. O le mea lena lea ou te popole ai, ona e tele lava mau faafitauli ia e tulai mai. O lea ou te lagona e e a foi e fesiligia ai pea ia le tulaga o gaioiga a leoleo e fai ma le aafiaga o latou ona ua tele tele ia auupega ma e le i soona faia e Komesina talu ai le tulaga lea o le amnesty. Lea na fai e faamagalo ai latou e aumai fana pe afai na aumai i se tulaga faanana. Aua o le tele lava o mea, o mea ia o malosi e aumai mai, e aumai faapea, a o la e faaaoga faatoaga marijuana. O la e faaaoga e ave e puipui ai faatoaga marijuana ma latou e a foi e ana Ia le aisa. Ia fana ia. E le gata la o marijuana, ae ma latou o lea e gaosia le aisa. O le fesili, o ai e afaina ai? Afaina ai fanau a Samoa. Aemaise a fanau aoga. O lona uiga la, a le vaavaaia lelei la ia uta ia, o le mea o ia, mea la lea na ou fai atu ai, e toe lamatia i le ola o leoleo. Pe afai o le fala nei, o lea e aumai i se tulaga foi lele i se faamoemoe e ono agai ia i latou o fai faalala latou faatoaga marijuana. Malie. E malie le lau vaai i ai i le tulaga o i ai le tulai mai o le Malo lea e i ai nei. E le faapea foi, a o mea lea ua tatou vaavaai aua o lea o le a 2 tausaga o tulai mai. O mai totonu, E i ai foi le avanoa faapea, ia tuuloa ua ua i totonu, ua isi finagalo o le tagata, sa tatou tuuavanoa. Manatua foi la lea na saunoa foi le tama taitai i le taimi lea na saini ai le tatou maliega foi lea, uu loa.